That's right, rank 1. And he's done it multiple times. He's a shaman player, but he can also play the other classes. Yeah, we had a chance to talk to him actually yesterday after. ใช้ถูกแบนโลครับโรยันถูกแบนชาแมนครับแบบไม่ต้องสงสัยเพราะอย่างที่รู้กันโรยันนี่เป็นเจ้าของเด็กมิดเลนชาแมนปัจจุบันนะฮะ Believes he can take out Thijs. Understands that he's 2 wins away from going to the Hearthstone World Championship. So, as much as he might downplay it just a little bit, he's very invested in winning and beating Thijs here. Yeah, there we saw the bans, and Loyan will unfortunately not have his shaman available, but like I mentioned, he certainly can play all the classes, and even though he comes off like a little bit เกมแรกครับมิดเลนฮันเตอร์เจอกับมิดเลนชาแมนปะลืมอีกแล้วแข่งเมื่อวานลืมอีกแล้ว Right, so we see there Thijs has Tuskar, Totemic, and Totem Golem in the opening hand. Rockbiter weapon as well, which can be very useful in dealing with something like a King's Relic that comes out. Curious to see what he'll end up keeping. This matchup has a lot of changes with the evolution of Hearthstone. There was a อาโกที่ใส่ทัสกากับติงคอมบิโล Shaman just lost, but in 2016 with standard format Whispers of the Old Gods Beats เป็นอาโกที่เน้นมินเนี่ยนแทนที่จะเป็นเน้นสเปลหนักๆแต่สเปลก็เยอะนั่นแหละแต่มินเนี่ยนก็เยอะนั่นแหละจะพูดทำไมเนี่ย even though you see 1, 2, 3, it's not that great because of the overload and the lack of coins. So he's just gonna try to find a one drop to play out on that one. He gets one. I was gonna say he does find that one drop. Yesterday, Sir Finley Mergleton was taking people on a เคิร์ฟโอเคทั้งคู่นะฮะ He was giving a lot of defensive-oriented hero powers. โรยันเล่นเทิร์น2เทิร์น3ได้ I imagine is something a little bit more aggressive here. Although against the Hunter, is there any merit to maybe taking a slower hero power? และที่น่ากลัวคือเขาสามารถลงช้างมาแล้วก็ลงฮาวมาสเตอร์เพื่อฆ่าโทเทมโกเลมได้เลยนะ ทหารค่อนข้างน่าสนใจครับทหารนะทหารกับสเตดี้ช็อตครับ Right, he does have those options. We see steady shot, reinforce, and fire blast, and ends up taking. และแน่นอนครับเลือกไฟแบดครับ I think I like that better than steady shot. It gives you more options for finishing. เขาน่าจะไว้ฆ่าไอ้นี่ฮะอะไรนะไอตัวเห็บที่อยู่ในอินเฟสเซสบูปะใช่ครับอาโกเป็นคนจีนช้างครับได้จั่วไหมโอ้โหมาครับ Loyan there places King Select and does win the joust and picks up another Houndmaster. That's certainly something that might be very valuable later on, although he can only play one. ผมว่าก็โทเทมโกเลมครับเธอนี้ Thijs obviously did not know that Loyan already had a Houndmaster, but he's aware now that Loyan has at least one Houndmaster. So เพราะว่าต่อให้เขาฆ่าเซอร์ฟิลลี่มาเนี่ยเธอหน้าก็เหลือ2มานาฮีโร่พาวเวอร์ได้อยู่ครับสวัสดีครับ ถ้าเลือกที่จะฆ่าเธอนี้เธอหน้ามี3มานาก็มี2เพลย์ครับJust to kind of avoid the overload, I think he's going to go with the hero power. Right, and this is goes for that totem golem, so he's probably planning to just use the hero power or hoping to get ต้องดูว่าเธอหน้าไทยจะจั่วได้2มานาหรือเปล่าหรือ1มานาที่ดีกว่าฮีโร่พาวเวอร์ธรรมดา Things like quick shot are not super satisfying against it, obviously, as the totem golem has 4 health. Quick shot does 3 damage. Loyan's going to figure out how he wants to approach his board state. Obviously, would be able to get a favorable trade. ผมว่าน่าจะเฟรมจักเกอร์ไป ING ไหมไม่ครับโอ้นั่นคือผลลัพธ์ที่แย่ครับก็โอเคครับเธอนี้ก็ฮีโร่พาวเวอร์อย่างเดียวฮะสบายสบายตอนนี้ก็ทำเป็นคิดเยอะครับใช้เวลาหน่อย Right, we do see that overload coming in, so he can't play the feral spirits, and that's one of the early. อ๋อผมไม่สตรีม E3 ครับผมไม่รู้เรื่องเกมไม่รู้เรื่องค่ายไม่มีข้อมูลครับแต่ใน My Life มีสตรีมเยอะครับก็ลองไปจับจองช่องดูกันได้ช่องหลายช่องเลยนี่แต่ไม่มีผมแน่นอนผมว่าน่าจะแค่ Argent Horse Rider นะ
จริงๆเฟรอลก็ได้นะถ้าเกิดเขาไม่รีบที่จะใส่คอนเทิร์นหน้าเฟรอลก็เมคเซนส์เพราะว่าเทิร์นหน้าเหลือ3มานะก็ยังเหลือเฟืออยู่ฮะไม่รู้ว่าจะรีบเล่นคอนหรือเปล่าแต่ผมว่าคอนนี่น่าสนใจนะอยากได้ยินเสียงผมอะฮะไปดูย้อนหลังเลยครับสวัสดีครับแล้วตอนนี้นี่ไม่ใช่เสียงผมวะเนี่ยนี่เสียงใครวะเนี่ยWell, you took the hero power, but that's one. 2 เพลย์ครับเปอร์เซ็นต์สูงนะที่จะเป็นฮอสไซเดอร์ครับก็คือถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยจะเล่นฮอสไลเดอร์และแน่นอนครับเพราะเขาเป็นโปรเพลเยอร์ครับเขาเลยไม่เล่นเลือกที่จะไม่รัชคอนครับ With a good threat on the board, that does leave other threats behind. Yep, it's a pretty close call, I think, between the Horse Rider and the Dons, but this might work out better because he's not planning to rush out the Doom Hammer. There's still a lot of work to do. His opponent is at 24 HP, so getting those minions on the board first might work out better. ผมว่าถ้าเกิดเล่น Infested Wolves is one of those cards I really expected to see a lot more of when it was released, but as we're continuing to see Hunter lists refined, it's one of those things where it's starting to appear as like a one-off. เทอร์นี้ก็ Lightning Bolt Hero Power นะ ดูไปดูมากลายว่าไม่ใส่ดูแฮมเมอร์ดีกว่าครับเพราะว่าเมื่อกี้ไทยน่าจะคิดแล้วว่า4มานาเนี่ยเขาลงไอตัว Infested Swoop มาแน่นอนถ้าเกิดลง Horse Rider กับดูแฮมเมอร์เทิร์นถัดไปเนี่ยมันจะเคลียร์ไม่ได้ไงมองไกลเหมือนกันนะมันเคลียร์ได้เคลียร์ไม่ได้ใช่เคลียร์ไม่ได้โอ้เราได้อาวุธอีกใบครับสวัสดีครับโอ้ลงได้ครับเฟรมเรทแต่ไม่ลงอ่ะไม่ลงครับอ๋อเริ่มตีหน้านะฮะไทยสายตายาวครับอายุเยอะมาเลยมองไกลท็อปเด็กครับผมไม่งั้นก็ลง Hearthstone Hero Power Loyan's actually having some really fortunate draws from the top of his deck there. He's managed to find that beast to make the Houndmaster play a lot better. เทิร์นนี้ก็น่าจะต้องเคลียร์นะเทค8 ดาเมจแล้วก็เสีย10 ดาเมจด้วย At that point, he's not actually damaging Loyan, which feels really good for the Hunter player. And want to point out, Call of the Wild is there. Loyan was missing his high main, but if he gets to 8, he's in a really good spot. Tice's deck is not running Lightning Storm at all. So, how do you clear that? น่าจะเฟรมเรทอะฮะแล้วก็ล็อกไบเทอร์และแน่นอนครับผมความคิดของโปรเพลเยอร์ครับเราเป็นคนธรรมดาเราไม่รู้เรื่องครับผมขอโทษอันนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมดูอยู่นะแต่ผมไม่คิดว่าจะเล่นไงอ๋อตีหน้าไอเพลงนี้ผมก็คิดไว้แต่ผมไม่ได้พูดเพราะว่ามันเหลือ 2-1 บนบอร์ดอ่อนไปหน่อยโอ้แล้วท็อปเด็กครับI believe Thijs has lethal here though. With that rock fighter weapon, the weapon is going to be able to deal 10 damage. อ๋อ6 มานาลิตอลครับขอโทษเชี่ยผมเป็นคนธรรมดาผมไม่สามารถบรรยายการแข่งขันได้ผมมองไม่ออกลิตอลครับปิดสตรีมแม่งฮะลิตอลละเนาะโหเกมมองไกลเกินครับผมนี่รู้สึกสายตาสั้นSometimes the games just end too quickly and you never get to cast it. It didn't do anything in this game. And Thijs with an impressive hand and some really good plays. น้องไบต์ Being able to finish this one off. Yeah, and Thijs sees it immediately, gives a little bit of a nod. Gonna go ahead and clean up game 1, and this is the explosive power of Shaman and why, you know, when we were discussing bans in the past for this format, Shaman is always a worthwhile ban just because look at that 16 damage in one turn ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยนะฮะก็อย่างที่ผมพูดครับที่ผมพูดคือวิธีการเล่นแบบคนทั่วไปครับลงมินเนี่ยนแม่งอย่างเดียวครับอันนี้ไม่ใช่คนทั่วไปครับ
so that is going to lock up Theis's Shaman. เพราะเขาคือไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ไม่ใช่คนละไทย This is best of 7, single elimination. เก็บเกมแรกไปครับ Throughout the tournament, so Theis is gonna have to win 4 games to get past Loyan on the board thus far. But Loyan down, not out. Obviously, when you make things best of 7, there's so much series to play that when you lose one, it doesn't necessarily feel as bad as it would say in like best of 5. Yeah, I agree, and I don't think that one was like a big มือของ win for Thais. It's obviously great to get a 1-0 start. มือของโลยันเมื่อกี้ไม่ค่อยดีเลยนะไม่ใช่มือโลยันไม่ค่อยดีดิผมว่ามือโลยันโอเคแล้วแต่มือไทยเนี่ยดีกว่าถ้าดูดีๆเนี่ยโลยันนี่มีเคิร์ฟ2มีเหรียญเคิร์ฟ3เคิร์ฟ4เคิร์ฟ5มาหมดเลยนะจอเขาลงไปข้างล่างให้ผู้เล่นมองหน้ากันเองครับI really want to say like hi, I'm Loyan, looks like my dog. My friends don't even know like who takes out who outside. I was pretty bored at school. I was this kid which was doing like bad stuff in the school, and I pretty much loved games. So I found out that there is something like streaming. In 2013, I was pretty much learning how to speak English. I wasn't good at it, so obviously I didn't have that many people on my stream. I was really awkward. I wasn't talking that much. I was just looking into the camera and. นี่เขาลงทุนเรียนภาษาอังกฤษเพื่อที่จะมาเป็นสตรีมเมอร์ใน Twitch นะเนี่ย When I was a small guy, I didn't have much things to do in my house. I was just drawing. If Hearthstone will not work out for me, I will definitely be the best painter you've ever seen. All right. Loyan likes to put on this facade that he's all about having fun and he's not really serious. But when it comes down to business, this guy is seriously good at the game. He hit rank 1 in April, and he'll tell you that he's not here to win, but I would not underestimate him. I want to tell you that there is one magical place on the Twitch. Whenever you go there, you feel like a little turtle coming out from the shell. You go straight into the sea. You go into the sea, look on the left, look on the right, no sharks, you feel really happy. You look straight and what you see? Thousands of little turtles, little happy turtles. And the thing you say เด็กไม่เล่นด้วยครับเด็กไม่เล่นด้วยเด็กบอก what the fuck Obviously I'm talking about twitch.tv/Loyan. Great place to be. We did it. That's pretty much it. Thank you so much. You know, Savitz, some call it cringe. I call it the best cringe. He's been one of the more entertaining individuals to get to know. Very excited to be in North America. He was actually just sampling various chocolates yesterday, and you know, when we asked him why, he said, "Oh, because you know, who knows when I'll be here next and have the opportunity to do this." So yeah, what an awesome dude! It's just really fun to hang around with him as well, and I'm kind of happy that he made it this far, made it through the qualifiers and made it to the semifinals. And that might not be all of it. If he manages to take Thais down here, he could go all the way to BlizzCon. Well, he's got 4 games to go if he's looking to do that. Obviously, down 1 against Thais. He's going to go ahead and queue into Hunter once again, and Thais is going to bring out his Tempo Warrior. This is a matchup that traditionally favors the Hunter. เจอกับ Tempo Warrior ครับ The curve is good for the Tempo Warrior. It can be problematic. So the mind games are going a little bit Loyan's way here. He definitely got the one that he wanted. He wanted to play against Warrior, and Thais may be thinking that Loyan wouldn't queue. ต้องดูเขาว่ามือไทยดีแค่ไหนฮะ It's not like a one-sided thing, and รูปเกมค่อนข้างสูสีกันอยู่ Even the Arathi Weaponsmith is fairly decent against Hunter, so I wouldn't be surprised if he kept it, but he might also try to find like a turn 3 play that's more powerful, like a Ravaging Ghoul or a Floating Berserker. Right, and we've been watching the evolution of Hearthstone, or sorry, Hunter deck construction all throughout the tournament. We've been talking about some of the 5 drops we've been seeing. อาจจะเก็บอาวุธไว้คนละอันทั้งคู่นะ Stranglethorn Tiger's been let out of the arena and back into tournament. You know, we've seen Stampeding Kodo, but I wanted to point out Tundra Rhino. โอ้ได้ดอก1มาครับ Loyan's opening hand. That's a 5 drop that is certainly new to the conversation, but Loyan explained that you know it's something he feels confident. เก็บอาวุธไว้ทั้งคู่ครับ Serves him well here. Does manage to get that turn 1 fiery bat, so he's going to be able to. Unlock Overload รู้สึกจะไม่ใส่นะ The fire bat is a good thing to start with, but what's more like critical. ไม่ใส่เลยครับไม่ใส่เลย Does not have a turn 2 play.
เน้นคำนวณดี biggest worries as the hunter player here because it is so important to curve out well early. If the warrior manages to get the ๆเธอนี้กดเหรียญอาร์เมอร์สมิธได้ครับโอเคอยู่เพราะว่าเขายังไม่มี3 มานาที่พอจะใส่อาวุธได้หรือถ้าเขาควิกช็อตมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะ Yeah, we do see that the Thijs has those early stopgap measures. Armor Smith deals fantastically with Fiery Bat. There's 2 of them. Has the Fiery Win Axe, as you were calling it yesterday. และแน่นอนครับพอพูดอย่างนั้นปุ๊บเขาจะกดจบเทิร์นครับ Could even potentially look to เขาได้ยินที่ผมพูด early to damage himself, get the battle rage. ทีนี้เขาบอกว่าไอ้นี่มันบอกจบเทิร์นเขาจะกดเหรียญแน่นอน Yeah, I would expect to see the coin Armor Smith here, but he was thinking. นั่นไง Thijs was thinking about it for a long time. Maybe also considering the Fiery War Axe straight away, but the Armor Smith just seems so sweet. The 1/4 เป็นการสับขาหลอก the 2/1. It doesn't get much better than that. Yeah, unfortunately, Loyan not able to secure that turn 2 play, so hero power is actually just the only thing he can do. Might be pondering whether or not it's worth it, since he knows that Thijs is running battle rages, but Hunter. เพราะถ้าเกิดเขาตีหน้ามาก็ Battle Rage เทิร์นหน้าได้ครับจั่ว2กินนิ่ม Even if you skip out on that, it's possible that like. สวัสดีครับ Hold on, I'm trying to figure out the sequencing. If the Armor Smith bumps into the fire, but you gotta go. ตา2จั่วได้ก็ดีนะ That's what I like to hear when it comes to hunters. Just ผมว่าน่าจะจั่วแหละ he will have though. I will say Loyan's turn 3 is solid and turn 4 going into จั่วตั้ง2 ใบนะ2 มานา super sexy if he does not have a beast to play it แล้ว on. การ์ดบนมือมันไม่มีดรอป3ดรอป4รออยู่ด้วย The late game starting to shape up for Loyan. Okay. Well, this is interesting. He might actually skip the drop. There you go. ดีนายจั่วครับ Very interesting. So he is going to go for more control type of that thing, and this is. ตอนนี้ก็น่าจะลง Armor Smith a mid-range hunter, so interesting line of play, and it might work out. อีกตัวครับ Thijs does have that battle rage already in his hand, and he would love to use it for multiple cards. I was gonna say Thijs was kind of after that play was kind of sitting back and thinking, you know, what would he do in that อาวุธครับ situation? โอ้ดรอป4ดรอป5ครับขึ้นมือ easy Evaluates the play of his opponents, helps him kind of cross the T's and dot the I's. โลยันไม่แคร์อยู่แล้วนะที่ให้อาร์เมอร์ Invested wolf for Loyan. That is top deck great news. That's exactly the card he wanted to have for next. เพราะว่าให้อาร์เมอร์เข้าไปเขาจะได้ ไม่บาดเจ็บ Right on time. Houndmaster not so good as just a board tree without the efficient use of the battle cry. But Invested wolf on the other hand, that's just perfect. Right, we did see. I want to point out we made the comment that Thijs was aware Houndmaster was in the hand. Thijs actually spent a bunch of mana and resources to make sure that infested wolf and these spiders left behind did disappear. So wouldn't be surprised. Although Houndmaster an interesting point for Loyan หรือ because Frothing Infest Berserker does come down. He's considering the Houndmaster just to have a minion that would. ถ้า Houndmaster นี่โดนขวานสับฟรีครับถ้าลง Infested เนี่ยโดนจั่วฟรี So what do you think is more middle โดนจั่วฟรีนะฮะโหโดนเลยครับจั่ว3 ใบครับ I think the Infested Wolf is kind of the obvious play. That one is not going to work so well either because with the Fiery War Axe and those 2 สบายเลย Thijs could go for 3 cards by swinging the weapon first, then using the minions to ถือว่า the 1/1s. That's I think that's the perfect answer. ถ้าเกิดเธอเมื่อกี้ตัดสินใจลง Houndmaster แล้วครับ So in the end, Loyan passing the hero power on turn 2, it didn't help him at all. ผมว่า Houndmaster มันก็แย่พอๆกันเลยนะ Houndmaster โดนขวานสับทีเดียวตายแล้วเขาก็ตีหน้าโอ้แล้วมินเนี่ยนเต็มมือครับอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้จั่วไงครับประเด็นหนึ่งก็คือเขาอดจั่วเนี่ยเขาจั่วรัวเลยเขาเอาไปสกิดตัวเห็บหมัด It's not a bad turn. With the bow he can also clear the Armor Smith, so he would have the kind of the advantage on the board. คนนี้ก็ต้องควิกช็อตทิ้ง1 ตัวครับ or remove the King Select. ก็ควิกช็อตตีแล้วลงช้างครับไม่ใช่ตีก่อนแล้วควิกช็อตผู้ผิดลำดับผิด That would greatly help him. Yeah, I think he needs to get to that Savannah Highmane specifically if possible. ยกเว้นจะเอาหน้าไปเทค7 ดาเมจแล้วลงแรดเพื่อกดดัน It's basically because of 2 cards. Savannah Highmane and Call of the Wild, and he does not have that turn 6 Savannah Highmane. Evaded him. แต่7 ดาเมจกับโอ้กำลังจะบอกว่า7 ดาเมจกับ Tempo Warrior นี่เยอะนะฮะเพราะ Tempo Warrior มันค่อนข้างสมอกอยู่ I did not expect to see this. Well, and let's look at that play because you see basically 4 attack represented between the Fiery War Axe, between the Armor Smith.
it's so unrealistic to believe that that Tundra Rhino is going to survive. I mean, น่า Tempo จะ Warrior deals out ones of damage in spade. You have Blood บัตรฮูฟครับ you have Ravaging Ghoul. Just so much potential. ไม่บัตรฮูฟไม่ดีนี่หว่า You could even see it อ๋อ execute บัตรฮูฟ if you spent 5 mana on a minion. ไม่ดี That's นี่หว่า destroyed for 1 นี่ mana. พูดอะไรอยู่เนี่ย I guess Loyan might be thinking that for his turn 6. ผมว่าบัตรฮูฟนี่มันโดนโคโดตายได้อยู่ have a better น่าจะลง3มานาครับ right here is not going to ลิงหรือเลเวจิ้งก็ได้ so well. Thijs with 2 executes. There's no real problem with sparing or using one of those right now. อ๋อเลือกยอมเสี่ยงลงอะครับ very easily. รีเวนไม่ใส่ครับ Going to execute. I mean, sure. แกไม่เพย์ลาวไอ้นี่เลยนะ Why not? Yeah, take the 2 damage. Your ไม่ armor เพย์ลาว system โคโด actually เลย survived this, though. Doesn't แป๊บ feel นึงไป too ดู bad เด็ก at all. โรยันก่อน You know, build a มี build โค a โด good ปะ board, and this would be a part มี where Stampeding Kodo would ตัว normally หนึ่งครับ be really solid if Loyan had it. Although, yeah, I mean, there's too many minions with 2 or less อ๋อ attacks, so ตัว Attack Yeah, it would be 2 a little bit เยอะ of a gamble to go ก็เลยลงไป for อย่างนี้นี่เอง Stampede if he had it there. ใช่ใช่ใช่ Huge thought. That was very bad for Loyan. ลืมดูอีกแล้ว Unfortunately, not finding a หลับ high หู man, หลับตาพูดอีก not แล้ว winning the joust, so เมื่อกี้จั่วไม่ติด going to be nothing but a 3-2 for 2. โอ้โห oh, man, the Battle Rage and the Ravaging จั่ว Ghoul อีกสัก are 3 ใบไหม really jumped out at me. Execute ได้ด้วยนะ It's certainly a play. He even could use the execute. He was just sparing the Execute เหลือ 2 ใบครับ turn. ใช้ได้ง่ายๆอยู่ I wouldn't mind seeing it here because it's just because of the fact that he has multiples. Because he has to, and he is able to put so much pressure on here. The จริงๆไม่ต้อง execute ก็ได้นะเนี่ย เล่นธรรมดาไปเลย ตีเทรด so he could put Loyan as low as แต่มินเนี่ยนเลือดจะเหลือน้อยเกินไปหน่อย 13 HP right here right now. Right, I do want to point out that since Loyan on 6 did not play อย่า high เพิ่ง game, บอกว่าแพ้แล้วเดี๋ you ยวครับ gotta assume he just doesn't have it. So how many more execute targets are you really แต่ looking ก็ at น่าจะ considering execute you're ทิ้งฮะ definitely the aggressor in this matchup Yeah, thus far. that's a really good trade with that. So Bloodhoof Brave is obviously going to go face, but that trade with the 2-1. ต้องจั่วได้ด็อกเตอร์บูมครับโรยัน I agree. ล้อเล่น Loyan really very much back to the wall here. You know, he's playing from behind, and I mean obviously there's a good late game. ทอนโอเคอยู่ครับ That good to where you feel เครียดดิครับ satisfied มาถึงรอบ with the 4 คนสุดท้ายละ Loyan's way right now. He has that goal of the wild, so next turn is kind of secured. It's going to be a powerful turn. And if he was to pick up something like a second Makorok. copy of the goal of the wild, YOLO for ไหมฮะ turn 9, maybe that would be too much pressure. We'll see. ผมว่าน่าจะสแปมมินเนี่ยนมากกว่าครับ เพราะว่าเทิร์นหน้าเป็นเทิร์น 8 Call of the Wild ไม่น่าจะลงมาคนหรอก สวัสดีครับ สแปมมินเนี่ยนดีกว่าฮะ The odds of you getting Light's Justice, which is I believe แต่ถึงอย่างนั้นก็ได้แค่2 ตัว Light's Justice or Poisoned Blade would not allow you to trade with the Toad. But basically everything else allows you to trade. Even Cursed Blade at this point isn't necessarily that bad considering you're at so much HP. I talked about Malkorok with Thijs yesterday. การ์ดเยอะกว่าแต่คอมมานา card very เต็มไปหมดเลย highly. So it was something that he said to me that was like, if you have an opportunity to play Malkorok, you should usually take it. But he's thinking this through, and there are some โอ้ other plays มาคนหลอก available เลยครับ as well. He's going to go for it. โอ้โหแล้วของกากครับ That's a 2-3. I think that's 2-3. แต่ก็โอเคครับ เพราะว่า อุ๊ยอย่าให้พ่น 5-1 นะฮะ Whereas the โอ้รอดครับ Oh, yeah. it goes on the Malkorok. เพราะไม่งั้นจะโดนหมูควิดฟรีครับ Nope, not at all. And then Stampeding Kodo would have been Stampede great มา earlier, ช้าไป but ฮะ it's a little bit too late. Goal of โอเค the ครับ wild. Not going to accomplish that much. The Huffer just going to have to trade into the Bloodhoof Brave. Yeah, this is what makes Tempo Warrior so powerful is the ability to draw cards. เทอร์นี้ก็เริ่มสแปมมินเนี่ยนได้แล้วนะ You know, Thijs basically sacrifices tempo to draw cards, but he has so many answers, so many options, and execute is one of those cards which obviously, you know, low. แลกนาลอสเทอร์นี้ก็ไม่ขี้เหร่อะไรครับ จะสแปมหรือแลกนาลอสก็โอเคงั้น Even though Loyan has more minions on the board right now, Thijs is in a very good spot. Yep. And Thijs has so many options. เคิร์ดเบดดูเลบิลิตี้เยอะกว่านะ Probably wants to be efficient and ถูกแล้ว get that frothing and maybe Bloodhoof Brave, execute, use the weapon, push for 6. So he could also go for Cruel Taskmaster, execute. ได้ครับ Clear the Leo. Kind of like just like executing, using the face, execute that, and go for the Bloodhoof Brave to protect something. That seems to be what he's ตีน doing. โอ้เทรดทิ้งฮะ I think you're at เพ so ย์ much เซฟครับ at this point to where, you ไท know, ยบอกจะมาเอาแชมป์อีกครั้งครับ ไม่โลภครับ to go ahead and just get rid of the Misha and protect the Malkorok now. Stampeding Kodo.
will be able to come down on that Bloodhoof Brave. He's going to go ahead and play the Elec first. วันนี้จะเห็นเกม 4-0 หรือเปล่าครับ จั่วไม่ได้ครับ is here for the Bloodhoof Brave. It's a little bit too late for him to be able to turn the game around. Should be lethal. Yeah, it's Let's see if he finds it. Or is there like straight up lethal? Is there only the Cruel Taskmaster? That's going to be the 3 damage. ขาด1ครับขาด1 ดาเมจ So you want to just play Finley. Yeah, so he needs 1 damage from the Sir Finley, and I believe ได้ไหม it's ฮะ not guaranteed, but it's almost guaranteed. นิ่งอย่างนี้ You could get นิ่งอย่างนี้คืออะไรครับโปรดักชั่น steady shot, you could ฮัลโหล shape shift. But You he could could- อ๋อ ได้มาครับ That's going to do it That's right gonna do there. it. But I was trying to think if there was Paladin hero power, like Priest hero power, and Shaman hero power, then there would not be that 1 damage available. But like Yeah, that might have Warrior been hero power. เก็บไป as well. 2 แล้วครับไทย ไทยบอก easy Oh yeah, right. But Poland I believe, easy. That's the only case that Thai is taking a 2-0 lead over Loyan here. Yeah, and he did it in a matchup which เพราะว่า Loyan we were saying going into it, the เหนื่อย Hunter ครับ is โดน traditionally แบนชาแมน his ไปฮะ favorite player in that because of certain เด็ก key โหด cards, ของ but, ตัวเอง missing that 2-drop for Loyan Yeah. proved to be very bad. By the time he got out the Infested Wolves, the Frothing Berserker was down, and Frothing Berserker is one of those minions that's super volatile, and you have to change the entire way your strategy looks at that point to address it. มือไทยโหดเกินไปครับ แก้เกมไม่ได้ Kind of whiff on the early draw because of missing out that turn 2, but Thais also had a great hand. Double Armor Smith, Battle Rage, Fiery War Axe. It was a great start for him, and there was not really any openings for Loyan to come back into that game. Right, that's what's made that particular warrior deck so popular is the flexibility. You can play it early, you can go late if you need to. Obviously, Tice's version is not running variant, so a little bit less late game potential. But it ใช่ still gets there. Tice now up ที่ผมเกริ่นไว้ 2-0 ก่อนที่จะเริ่มแข่งไง 2 ผมว่า away from going โดย to แม the ตช์ grand แมตช์อัพ finals. โดยมองตาเปล่าเนี่ยมันค่อนข้างสูสีครับ แต่เรื่องเสียเปรียบได้เปรียบมันไม่ได้เกี่ยวกับฮันเตอร์เลยครับว่าจะได้เปรียบเสียเปรียบหรือเปล่ามันอยู่ที่วอริเออร์ครับว่าจะจั่วได้โหดขนาดไหนเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยฮันเตอร์มันโหดได้ไม่มากอยู่แล้วกับเทมโปวอริเออร์เทมโปมันมินเนี่ยนเยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันวัดกันที่มือของวอริเออร์มากกว่ามือของฮันเตอร์นะ inside really happy. Preparation for me is always a big and one of the most important part. So I really go through the numbers and I have different spreadsheets. I have different spreadsheets about players. I have different spreadsheets about meta. I have different spreadsheets about what I think is the best to bring. Tice is one of those players who will take that to the extreme. He'll always spend the amount of hours necessary, even if it's days or weeks straight. By keeping pressuring myself, I feel that I can stay on a top level at Hearthstone. Like the support from the community is really amazing. It really gives me a lot of energy to keep going. But also the support from my family is really important. My parents even visiting me sometimes, like at the tournaments when it is a bit closer in Europe. Yeah, keeps me going, keeps me really motivated. Tice is the embodiment of the Hearthstone dream. He started off with nothing, nobody knew who he was. He had to earn it and prove himself week in and week out. I really believe that if you want to achieve something, it will happen. You might need to ask a lot from yourself, but if you really want it, you can also be like becoming like a big Hearthstone player and play here at the European Championship. Consistency is the name of the game for Tice. ร้อยล้ำไป We heard 2-0 George C ครับ say it as well yesterday that that's the mark of a great player is always being consistent, coming in and playing good Hearthstone, making sure you're always playing to your outs, playing to around what can possibly beat you. So, you know, he's showing it here up 2-0 already in this series. Yeah, I can't really think of a more consistent player in the world than Thais when it comes to Hearthstone. Over the 2 years or so that he has been playing, he's This is just game Hearthstone crushing it all the way. And here we go to game 3, and it's going to be Loyan once again queuing up his ลีโน่ครับ hunter ผ that ม he has struggled เจอ a กับ little bit มิด with เลนฮันเตอร์ going up against Tice's มิดเลน Reno เด็ก Warlock. รอบที่3ครับ Right, we see Reno in the opening hand of Tice. So you've never seen this deck. It's very much slower Warlock. You're life tapping a lot. You have 1/ofs of each card. Reno Jackson can full heal you back to full health. So might even just be worth มิดเลน keeping ฮันเตอร์ Reno นี่ Jackson ภาษี in ดู the ดี opening กว่า hand against เล the โน่ Hunter. นิด So หน่อย these- ครับ you play a lot of these types of decks. What do you think? Oh yeah, it's a snap แต่ใน keep. กร There's ณี no นี้เนี่ย real decision. ใช้ You มี definitely keep เล it. โน่อยู่บน The มือ Doomsayer also มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเก็บ exactly what you สู want ง to see นะ an Imp Pause. Not เพ bad. ราะว่า So เลือดนี่หายหวบ this ๆแน่นอ starting นนะ hand is almost as good as it gets for Thais.
Maybe a mortal coil to replace the ช่วง Sylvanas ต้น to เก deal ม with มิน the เนี่ยนฮันเตอร์เยอะครับเลดเกมยังมีการ์ดใบเดียวสแปม3 ตัวอย่าง Right. The Call the weakness of this Y. deck is obviously the inconsistency of the draws when you're playing one of cards, but you know sometimes you get these Hey, openings. power Oh of the my Y, goodness, Savit, stop it! จำชื่อไม่ได้ Wow. เก็บ You เร are โน่ค a รับ Actually gets it. literal wizard from Call the Finland, Y ถูกแล้ว just calling cards in the app, and he has a Soulfire. Oh, that's good to What deal with he- an animal he combat didn't if live. necessary. It's a little bit risky to use it though because of the Reno Jackson. It's You getting hot really in don't here. want to discard the Reno. ก็ I feel like when I watch you stream, Do Savit, this Sayer. never happens where you call a card and it just comes to you. So this is really just a caster power. Yeah, some people say that I'm never lucky. That's a Turn 3 จะได้ very ลง common อินแก๊ง theme บอสแบบ amongst สะดวก Hearthstone players never being lucky, but Yeah. that Doomsayer does come out and Loyan could just deadly shot Deadly it. shot ผมว่า Yeah, it feels เปลืองไป pretty หน่อย bad, นะ but I think he has to do it just to like keep something on แต่ the ก็โอ board. เคนะ Yeah, ไม่น่า this is- เกลียดครับ This is one of those things where I remember เพื่อ2 listening ดาเมจและเพื่อ to บอส Shockey talking Oh, yeah, about playing ไม่เอา against ครับ this ไม่ deck เปลือง at DreamHack Austin when Terrence was running it. เสียงเขาดังเหรอ And Shockey said that ว่าผมขอโทษผมลืมรีเสียงเมื่อกี้ผมเร่งเสียง Basically just go as hard as you possibly can เร่งเสียงตอนเขา and hope they อินเตอร์วิว don't ครับ have ขอโทษ Reno on 6. Tice ขอบ has คุณที่ about ทักครับ 5 if he wants it. ลืมรีเสียงคืน Here, you could point out the Twilight Drake, but I think that just playing the Imp Gang Bosom curve is like so powerful that maybe you want to save the coin. But certainly wouldn't blame him for coining out the Drake. Loyan, they're keeping the deadly shot. Yeah, I mean, it was a pretty small. ผมว่า Carrion กลับดีกว่าครับ But it's going to be เทิร์นถัด kind of ไป hard เทิร์น for นี้ him ก็ to be able to both clear สำหรับ Ty's ไทย side of the board and establish his own board afterwards. Yeah, so many options at this point. เพราะว่าไทยนี่ Ty's กำลังกลัว so many Deadly embarrassing Shot อยู่ glitches แน่นอนฮะ when it comes to what he can do. He does have that Reno as we've talked about just as ล an งไปนี่หัว insurance แตก policy แน่นอน whenever he wants to use it. Loyan on the other hand, มัง those กร quick หัวแตก shots, kind of a clunky hand. The deadly shot would have been a good answer for the Twilight Drake if it had come down, but you're สังเก probably ต not ดี gonna ๆนี่ use ไทย it เวลา with ลงการ์ด Gang จะมอง Boss. หน้าอีกฝั่งไว้นะ The Imp Gang Boss is not what you wanna use. And จะดูรีแอคชั่นครับว่าแบบลงไปปฏิกิริยาเป็นไง I don't think this is where we แต่โลยันหลบสายตาครับแล้วก็เล่นโป๊กเกอร์ต่อไป The reason why Thijs may went for this might be that he wants to get value out of it before we get to the Oh. stampeding Kodo turns. Because after Loyan has ได้ 5 or more mana, ห่วยที่สุด stampeding ครับ Kodo is such a huge คือ threat ไก่ to deal with that Imp Gang. Yeah, Leok comes down off the Animal Companion. This is actually not super conveniently removed. You had pointed out possibly Soulfire, but No, you don't. followed it up with Definitely not. you have Leroy, you have มาดูครับ Ragnaros in hand. I doubt you. Deadly want to Shot use that. 50-50 Might just ไหมฮะ be something you ignore or kill over 2 turns. Yeah, you definitely save the Soulfire here. It's weird because he might discard the Reno, which is not obviously the #1 reason why not to do it. But also now that ตีทิ้งไว้ก่อนครับ Giant, it's very good to have multiple กัน cards. โดน Hound Master ฮะ You don't want to use the coin. You don't want to spare the Soulfire. You don't want to spare. 50-50 นี่ไงก็ตีอิฟ1-1 ทิ้งไงฮะ Use the card that it also discards. Right, so Deadly Ooh. Shot gets the Drake, so that's a good sign. มา for ครับ Loyan. กำลังใจมา Loyan going for a little bit of gamble คอย there. ฟิป I ครับ feel like he had ชนะ That would not have been worth it if it hit the Imp Gang boss. It would have just been miserable. But as it is, he did get the right hit, so things kind of worked out there. Right, so we do see that Mortal Coil probably going to come out here. เจอนี้ Get rid of ก็ Leok and then, มอร์ทัลคอยก่อนครับเช็ค actually a Fire Bat, yeah. Because he's trying to. ถ้าเกิดลง get the อิฟนี่ juggle ยิ้มแน่นอนฮะ fiery bat to hit the Imp Gang boss อ๋อ for แล้ว next ไม่ hit. ครับ Does not get it this time, so not optimal, but Tap. still pretty good. โอ้โหได้แบรนด์ครับ Could potentially coin out Brand, but น่าจะคอยออกไป probably นะ not use the coin for it this point. No, the brand. There's no. แต่จริงๆมันไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าอะไร from it. ไม่มีซีเนจีเท่าไหร่ถ้าลงไป So ไม่รู้จะรีบลงเปล่า just gonna ไม่ลงครับ keep mounted เพราะว่าลงไปเทิร์นหน้ามันไม่มีแบทเทิลคลายดีๆเท่าไหร่ Right, Stampeding Kodo into the hand, that'll deal with the Imp, and it does clear the board for Loyan, even if that's not really what you're looking to get rid of with the Stampede. มือของโลยันนี่มีแต่รีมูฟครับดาเมจ I 9 mean, once again, like the options are not that. น่าจะ go for the carry-on crop. Carrion ครับ Maybe like hero power or play the bow. เพราะว่าโลยันน่าจะทราบว่ามีทาร์เก็ตให้โคโดควิดดีกว่านี้ Honestly, ฮะ could have done more damage with the Eagle Horn bow, chose not to. Savit, why do you think you make ขอบคุณครับ that คุณ play? เอนซ่าครับที่สนับสนุน I think that maybe so. ผมชอบเสียง ผมชอบเสียงมากเลย Acidic swamp boost in a spot like this. เชียร์150 เหรียญเลยครับ Reasonable to me. It's also แหม probably worth ไม่เป็น threatening. ไรถ้าเกิดคุณมาอย่างนั้นผมก็รีฟันคืนให้ครับผมไม่ทุเรศฮะ Because the bow is limited amount of damage. มารีฟันได้ Hero power is only limited โซไฟเคลียร์ทิ้งครับ by time.
Who gets dropped here? Okay, โอ้ Silent โซ Soul. ไฟนี่ That's a kind of big moment there, because the โซไฟมันดีนะ แต่ Hunter อาจจะไม่ต้องเสียดายขนาดนั้นนะ It was only 1 out of 8 to grab that one. So. Right, it was important, I think, to get that grub off the board, though. When you're playing the Mountain Giant, you don't want to see it just get kill commanded. เริ่มตีหน้าครับ Now it's super difficult to remove. เพราะรู้ว่าเคลียร์ไม่ได้ฮะต้องลัชแข่งฮะ Use kill command and then possibly quick shot, but it represents ขอบ such คุ a ณ mana ทีครับ investment 5 that บ็อกซ์ Loyan wouldn't have been able to do it on this turn. Well, no, he could have actually done that, but still would have eaten his entire turn. Instead, Loyan equips the bow, plays down the huge toad, and that's going to be. น่าจะรีโน่ครับ ตีหน้า เอ้าไม่ตีหน้าครับ โอ้โหเพย์เซฟสุด There might have been some optional lines of play where you just send. ๆ นี่ครับมองหน้าครับคุณดูไทยมองหน้าหาเรื่องฮะ จะเอายังไงวะ จะเอาไงวะ เห็นไหมเนี่ยเลือดเต็มเนี่ย He's not wanting to take any chances. He knows that he's well in command of this game. He has much more cards than his opponent does. He has very powerful plays on the following turn. So ผมว่าโรยันไม่รอดครับ Right, and great sequencing ถ้าเกิดบนมือมี Call of the Wild เนี่ยยังโอเคอยู่นะแต่ตอนนี้ไม่มีไง Gets the maximum value out of it. Ooh, the tempo Kodo does not feel good. When that happens against an 8-5 and a 4-6, you kind of know that you're losing. เธอนี้ก็เทรดไปอีกสักตัวครับแล้วก็ I was gonna say, Loyan probably has other Loss that he's not doing super well, but that one definitely speaks to just the desperation of the situation in this match. โรยันบอก Understands if he loses this, he's down. อ้างได้ครับแพ้แชมป์เก่า Yeah, this is getting. I mean, the odds are that he is going to lose this one. We can't know for sure just yet, but it's certainly not going his way. Finally finding a high main, but it's นี่ครับไฮเมนครับตอนนี้เตรียมเผาแล้วไฮเมนเมนอยู่ที่สูงฮะ Go face otherwise, but Savannah High main a few turns late. That's normally a minion though that is really ยังไหวอยู่โรยันบอกยังไม่ยอมแพ้โอ้โห Double rag. ดับเบิลบาร์เรลช็อตกันนะ Probably he can even go for the silence afterwards. ตุ่มๆเลย Just faceless the rag, play the spell breaker on the high main, clear off the 1/1. You could also go just face with that, but you don't want the rag hits to go on the 1/1. So เอนเตอร์เทนคนดูครับผมอ้าวผมนึกว่าจะไซเลนต์แลกนาลอสโถเอ้ยเซ็งเลยแล้วก็ตีไปเลยไงตีหน้าไปเลยโอ้ข้างบนนี่คลิกทุกคอนติเนียเรียบร้อยฮะ 3-0 ครับฮันเตอร์หยิบมา3 ครั้งครับฮันเตอร์วันนี้นี่จะจบก่อนสตรีม E3 จะมาหรือเปล่าครับ After the first one, it's kind of like from Loyan's point of view, it's not that bad yet. After the second one, it was kind of like it's getting a little bit bad. แบบจบปุ๊บ E3 ต่อเลยอย่างงี้ But he's not out of it. We have seen it reverse sweeps before. Best of 7 is kind of a new format, so 3 games in a row is not going to be enough. He needs to take all 4. But maybe he's going to find a spot in that hunter list of dices, and some of those matchups are not that bad. I was gonna say, you know, you get to a point where you're down 3-0 or you're down 2-0 in Conquest, where you're like, I at least have like one good matchup, but going into the Hunter Mirror, it's not something where you feel like specifically good. You know, ยิ้มครับหัวเราะนึกถึงวันเก่าๆที่เราเคยมีให้กันฮะไม่น่าทำกันอย่างนี้ครับไทยบอกพูดกับไทยในใจยังคงหยิบฮันเตอร์อยู่ครับ Not really. It's probably just a แต่มือโอเคขึ้นครับมีมินเนี่ยนมิดเลนเต็มเลยเจอกับไทยเด็กสุดท้ายครับฮันเตอร์ดูมือมีการส่งสัญญากันมีการส่งสัญญาเล็กน้อยเมื่อกี้ I do like seeing that from him. Not surprised to see it. While Tice's opening hand misses out on the two, otherwise pretty solid. We know he does run that one. โอ้มือโรยันเทพนะฮะเนี่ย So the camel hunter down could be very big. If Loyan was to draw his second fiery bat, he wouldn't even get anything from Thijs's camel. But doesn't have it just yet, so this is probably going to be a kind of like a straight up fiery bat pass. ไทยต้องท็อปเด็กดับ2ครับ Definitely not going to do that when your opponent has. ไม่ใช่ฮะ Now Tice is the one without a turn 2 play. Huge toad just nowhere to be found. ยิ้มครับโรยันยิ้มครับอีซี่ดับ2มีความสุขมีความสุข Loyan's like the beginning of the comeback. Yeah.
Only 4 games เพราะว่าเล่นเทิร์น2แล้วเทิร์นถัดไปนี่กดเหรียญ Hound Master ได้ครับเทิร์นนี้น่าจะลงกบธรรมดาครับไม่น่าลงช้างนะ But it's not happening here. He actually has multiple choices. He could go for the Frog or the Elect here. Yeah, goes for the Toad here now. Why do you go for that? เพราะว่ามีการเล่นเทิร์นถัดไปแล้วไม่ต้องรีบจั่วครับทีนี้ก็ถ้าเกิดลงคาเมลเนี่ยแน่นอนครับฮันเตอร์ต้องมีดรอปหนึ่งแน่นอนเพราะฉะนั้นจะได้จั่วทั้งคู่ตอนนี้ไทยน่าจะคิดอยู่ว่ามีเหรียญหรือเปล่ามีเหรียญอยู่นั่นแหละไม่ใช่หรือเปล่าแต่จะมี Hound Master หรือเปล่า It's also not that great against the Going Hound Master, but it might be a tiny bit better. He also saw one fiery bat, so he might be hoping Carry on ครับ that the second one would be in Loyan's hand. Ooh, Carrion Grab gets played and Loyan โดนครับผม going for the Going Hound Master. By the way, I have to point it out that the second fiery bat was drawn right now by Thijs. ตีทิ้งอะ Once Thijs, sorry, by Loyan. So once Thijs chooses to play his Desert Camel, there แย่ will แล้วครับ not ผ be ม any more one chops. Well, I think it would have to be on this turn. I don't think you want to play down the Hound Master. But Thijs, kind of wondering what's behind door number 1. ตอนนี้ลงอะไรก็เหนื่อยครับลงคาเมลนี่เขาฆ่าได้ง่ายๆครับโอ้ตอนนี้รู้ครับว่าโรยันนี่การ์ดดอกหนึ่งไม่มีแล้วฮะอยู่บนมือหมดแล้ว Oh, that's a good one. With the Flame Juggler, he has an easy way to remove the Fiery Bat from the board, potentially. ถือว่าโยโร่ได้สวยครับ Just an easy 33% เทิร์นเมื่อกี้ลง Hound Master ไม่ได้นะมันโดนธนูสับตายง่ายเกินไปโดนควิกช็อตก็ได้อะไรอย่างนี้ Sure, no, completely agree there. จั่วครับ Here comes out the โอ้ Joust. มาครับ Gets the high mace. คัมแบ็กอิสเดียวหรือเปล่า As bad as things were looking for Loyan in that last match, he's certainly pulling it together here. We're gonna see the trim โอ้ trade. มาครับยิ้มครับไม่กินไข่แล้วโรยันบอก He's far ahead in this matchup, and Thijs does not play any Unleash the Hound. มือนี้ไม่ต้องกินไข่ Come back from here on out. It's gonna take a little bit more than just a Stranglethorn. Right, no explosive trap, no Unleash the Hound, so that is going to be problematic for Thijs. But now Stranglethorn เล่นเสือครับแล้วเทิร์นหน้ารอท็อปเด็ก Shadow Flame แคมป้า Obviously it's not just gonna be killed, but โอ้โห Loyan มาย้ำอี meanwhile ก is piecing together a bunch of damage. And another Fiery Bat. Sure, why not? ต้องจั่วให้ได้บรอล No ครับ Unleash the Hound, you're not gonna get punished for it at all, so No explosive trap either. yep, just ไม่ไหวแล้ว punch people in the face. ทนพิษบาดแผลไม่ไหวฮะ This is what you like to see when you watch two hunters Okay, fight, just GG ฮะ going at each other. Yeah. These are not long games, these hunter matches. Nope. Ty's gonna go ahead and concede it. โอเคครับใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับโรยัน Avoids the sweep. Still could ตี get ขึ้นมา the เป็น gentleman 1-3 sweep against him, the old 4-1, but for now he does have something on the board here, and still looks just as bemused. ตอนนี้โรยันคงคิดในใจครับ Yeah, ไอ้เหี้ยชนะแชมป์เก่าตั้ง1 point Finally got it, and now there could be that comeback in the making, although it's definitely going to be very difficult. Yeah, we'll see. Thijs again just has to get 1 win with that hunter deck. Loyan still needs to get 3 more wins in this best of 7. โรยันบอกอย่างนี้เทิร์นหน้าแพ้ได้แล้วไม่กินไข่แล้ว AK Wonder ครับ Presented by with AK Wonder, and we're going to talk a little bit about the matchup that's going on right AK now. Wonder ตกรอบเมื่อวานครับโดน Tough Cassie spot ตกไป at the moment. Talk to me about what he's going to have to do and what he's going to have to overcome to come back and win this match. Yeah, he has like 3 matchups that where he's not that favorite, but he can do it. Like you need to draw really well when you are like warrior against hunter, like control warrior. But some fireworks into 3-drop, 4-drop, he can do it. Yeah, he's going to go up against mid-range hunter against like combo Reno lock, mid-range hunter. Well, he just took the win with mid-range hunter. So what's going to be his last deck? I think it's Reno lock, and Zod warrior and Control warrior. Yeah, control warrior and I don't know the third one. Yeah, but what he's going to have to do is go up against Thijs' mid-range hunter, which is going to be a really tough thing to do over and over again. But we're going to jump back into the match as these players are ready to go. So we'll see if Loyan can overcome or if Thijs is going to take it and move on to the finals. AK Wonder บอก
ไอ้พวกไม่ใช่สาวกแห่งคาทูนนะเมื่อกี้ AK Wonder พยายามจะถามแคสเตอร์ว่าคำว่าอีกเด็กหนึ่งมันคือเด็กอะไรครับแต่เขาบอกว่า Control Warrior ครับทั้งที่ AK Wonder พูดไปแล้วว่า Ensource Warrior แคปป้าตลกมากเคฟยิงมาเป็น Ensource Paladin เจอกับ Midden Hunter ครับเด็กสุดท้ายget back, I suppose, after those board clears. Also, the healing is there. Loyan is playing มือค่อนข้างดีครับไทย so in some other matchups, the hunter มือโรยันก็โอเคนะทั้งอุสทั้ง Doomsayer it's going to get you, but those forbidden healings kind of negate it pretty well. Yeah, we do see the one Doomsayer sitting in Loyan's hand, and that'll allow him to deal with the board early on. When you're playing Control Paladin, Azoth Paladin, whichever specific version you're playing, you know, we talked yesterday about the fact that เพราะว่าฮิลกับฮันเตอร์ Equality Pyromancer are such ส่งผลนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดฮิลได้แต่เคลียร์บอร์ดไม่ได้เนี่ยอันตรายกว่าครับ You can find yourself in a bad spot, so Doomsayer does help you secure that bird. Humidity กับ Spell Breaker โอเคนะเอาไว้แก้ Infested Wolf ได้ because he knows that Thijs is playing 2 copies of Eaglehorn Bow. But it's also early game ไทยเยอะครับ reactive and finding maybe some proactive plays to go on his turn 3 might be more valuable. Right, speaking of proactive, Tyson's just going to get right to it. Coins out that Elec to see who wins this joust. Ooh, Sylvanas is stronger than a huge toad. กดครับ Yes, it is confirmed. Confirmed now by the game. Doomsayer coming out though. Tys can't actually deal with it. No, this is going to be a terrible turn. ฆ่าไม่ได้ครับ Is the hero power. There's no way to remove that Doomsayer right now. He had those 2 drops in his hand that he really wanted. ดรอป2ดรอป3เต็มมือเลยครับ Not gonna happen. Loyan takes the early lead, I would say. Yeah, Tys does have the ability to play down that desert camel. เพราะว่ามือโรยันนี่ค่อนข้างบาลานซ์ดีนะ This suddenly becomes a very one-sided game. Yeah, there goes that lead. ก็ It's a big คาเมลปะ like whether he gets คาเมลนะเพราะว่าน่าจะคาเมล the camel or the fiery bat, because if there's a fiery bat, then the one is going to be able to trade for it. But if it's going to be แต่ the ทีเนี้ย one เขาจะเทรดได้ครับ injured Qualder, that would ก็ have ไม่เป็น stayed ไร around for potentially a long time. Yeah, that 1-1 is ไม่มี going to อาวุธ do ครับ some Two work here. Silver Get rid of the fiery bat. โรยัน Injured Cavaldier still in the deck somewhere. I do believe there's a second copy of Desert Camel in deck for Tys. So yeah. So he's going to hope to run into that before he runs into Cavaldier, because obviously if you play it just as a 1-drop, it's a very suboptimal card. Yeah. Loyan here with some options. He could just go for like Wildfire and hero power if he really feels like he has to do something. He doesn't have an equality. If he had an equality, เดี๋ยวผมเปลี่ยนไอโดเนทเป็นอันเดิมดีกว่าวะอันนี้แม่งหักทุเรศมากเลยเปลี่ยนกลับเดี๋ยวเปลี่ยนกลับแล้วลองไปเช็คดูแล้วแม่งหักไม่เลือกหน้าเลย But on the other hand, like Loyan doesn't need to keep the Spellbreaker for high main, which is normally the primary target for the silence effect against us. Right, so he has to figure out what he wants to play around. I think Wild Pyromancer and then a token is the most middle of the road play. It's very neutral. Doesn't really get super punished by anything in specific. Spellbreaker definitely can be punished by Houndmaster, can be punished by Quick Shot, and I think that's what we're going to see happen. โอ้ลงไปเทมโปครับ It's going to work ต้อง out decent. ผมว่าน่าจะควิกช็อตครับอย่างแรก Certainly more powerful than ควิกช็อตแล้วก็ช้างฮะ Agreed, as you pointed out, Wild Pyromancer is a very important tool, so you know, ว่า one อยาก tool ได้ that ดรอ is ป maybe 5 not ดรอ as ป6 มากกว่า important นะตอนนี้ certainly justifies being used earlier, since you know there's no high main. เพราะเขาลงอย่างนี้มาเนี่ยไทยก็รู้แล้วว่าไม่มีทูซิลเวอร์แน่นอน There was no ability on the Desert Camel anymore. Battle Cry was used. Thijs with a quick shot, he could play that and the King Select to get even further ahead on the board. But I still completely agree with that Spellbreaker for tempo in this situation. He's gonna play down the toad. อ้าวไม่จั่วครับลงกบแทน Focus from Tys. You know, he's not. We don't see him getting overly antsy or emotional, even knowing he's one win away from อยากได้ the เด grand นลัตเทิร์น finals. 1 ดาเมจ You know, as we've been saying all weekend, that's just เพราะอะไรสักอย่างฮะ in terms of what he does. เฮ้ยนี้ก็ He could have opted to go for the King Select there instead of the Frog. Follow the Rule นี่เสี่ยงเกินไปหน่อยนะ Torn Tiger for his turn 5, เพราะว่ามินเนี่ยนแอคแท็กเยอะของฮันเตอร์มีเยอะครับ Animal Companion, Flame Chakra also, so maybe it's not แต่มี Humility อยู่ก็น่าจะโอเค Right, so Alder Peacekeeper, pretty solid draw overall, allows him to, you
reduce the force on the board. As always, doesn't want to be forced into a situation where he has to mismanage his board clears. Yep. And here, flame juggler seems pretty good. The animal companion is also playable. It plays a little bit into something like a ถ้าได้ไก่จะดีกว่านี้ครับ board clear if you จะได้ play multiple ฆ่า minions. outdoor ได้ Just kill off maybe the one and not play the flame juggler. He is going อ้าว to play ทำไมเขาไม่ลงก่อนนะฮะ land the juggle. Oh, just not get it. Yeah, no, it does not get อ๋อ that อยาก double there. 50% ครับ ไม่อยาก Going ให้ to กบตาย basically test Loyan here. Because this is one of those things where Loyan has to react to this board. He's at 19 health. This board has gotten to a point where it's no longer just humility or Alder Peacekeeper and ignore it. So we're going to see ตอน what นี้ Loyan เคลียร์บอร์ด chooses to do here. ไม่ได้ครับ Wild เหลือตัวเดียว Pyromancer Consecration would remove a lot from the board. Only the small minions though. I don't think it would accomplish enough, and the huge toad could ฆ่าได้3ตัว revenge kill on the wildfire as well. Right, It's so not that good. ใช่ครับมินเนี่ยนโรยันดีๆไม่ขึ้นเลยครับ three of the minions though with the trade with ขึ้นแต่มิน Peacekeeper. เนี่ยนเฉพาะอย่าง I don't know. I don't think I mind that. วายไพโลครับ actually. แล้วก็ I เอ็น mean, ซอส it's not that bad. Just hope for the best when it comes to the huge toad death battle. Right. Dealing with the board though here, I think you're definitely way ahead in terms of cards. Your opponent's sitting on 3. You know he doesn't have the high main on 6 because it's not in this deck. Yep. So see what he chooses to do here. It looks like just a consecration ครับ I might still play one of the wildfires. There's not much value in holding. โอเคครับที่พิษไปลงมินเนี่ยนครับ Maybe he's going to play those. I'm trying to figure this out. Or he's just saving one. มินเนี่ยนต้นเกมมาเยอะไปแล้วนะฮะไทย For the equality combo. คือดอก2ดอก3นี่น่าจะหมดเด็กแล้วมั้งเนี่ย I guess that's almost as good as the wildfire would be when it comes to the size of the minion. Oh, no, I'm โอ้ wrong. โห He is เสมอ running ฮะ high main in this deck. I apologize. Wow. I've been looking at someone else's list, Yeah. so E3 อะครับ There has been a ผม lot ไม่น่าจะดูนะ in this tournament. ผมดูไม่รู้เรื่องครับ ผมรอคลิป Trying ลง to YouTube ดีกว่า replace ผมไป that. ดู You know ท what, I วิช think it was คนเล่นเกม Crane. ดีกว่า Crane was running double Kodo and double จริง So wow, yeah, high main being in this very much a game. ไม่ได้ไม่ชอบเลยแต่ดูไม่รู้เรื่องอะ There's a humility ดูแล้วส่วนใหญ่จะมานั่งรอเวลาถูกไหมล่ะ effect that is นั่งรอเขาเปิดนู่นเปิดนี่ผมว่าเป็นรอเขาสรุปวัน See, Tice could follow วัน up ถัด with ไป the ดีกว่า carry on grab, just put more on the board. Yep. See him talking to himself as he tries to ยกเว้น piece คุณ together จะเปิดสตรีมเอา what คอมมูนิ exactly ตี้ he อันนี้ก็ wants อี to ก do. เรื่อง But หนึ่ง the อะ carry on grab cannot add in that hero power. That's อันนี้ probably ก็ what he's thinking right now. เทรดดีกว่านะ I would expect to see the camel pull off the 1-1 just to like prevent the trade with the 2-1. But do you hero power or do you carry and grab? It's a tough call. I think I like the hero power better overall. Yeah, I think I like that a little bit better. 3 ตัวก็พอครับ The carry and grab based on the hands would have. โอ้เทิร์นนี้น่าจะต้อง humility ทิ้งอะ No real clear coming up, so it would have gotten some job done just being on the board. ใช่ครับ But it's ไท not ย too นี่ bad also to like get him try to มินเนี่ยน maximize กลาง the hero เกม power ยังไม่ขึ้นสักตัวเลยนะ Put your opponent in a tough spot. เอาเท่าที่ดูมาเนี่ยดอก4ยังไม่ขึ้นมือเลยนะ ขึ้นแต่2กับ3 Of just how much, or what possible sequencing of board clears you could be looking at. Wild Pyromancer and Forbidden Healing to me feels pretty reasonable. You could even go with Humility. Yep. I only mention the Forbidden Healing if you're really concerned about your HP at this point. If maybe you think that ดอก4ขึ้นไปยังไม่โผล่เนี่ย down that puts you really low, but แม้แต่สเปลครับคุณดูสเปลเดี๋ยสเปลยังดอก3เลย Because the สเปลยังไม่เกิน4เลยฮะ do that much. The เออ elephant will still be able to trade with the wild โอ้มาสักทีครับ at one attack. Oh, high man from the top. Luckily for Loyan, he does have those humilities ready and waiting. yeah. So keeping those ก็ humilities ยังไง will ก็ allow ต้อง him ล to งนะ really easily deal with the high main. This is another reason I think I like the. Well, I mean, I don't think anyone was planning for there to be an overabundance of Paladin. I think this deck in specific has เลือกที่จะตีหน้าครับ โอ้ in most tournament settings. มินเนี่ยนมาทั้งคู่ครับ Recently, Sylvanas Windrunner, that is a great. ไทยเลือกที่จะลงมินเนี่ยน1-5 เดดแรตเทิร์นไปฮะเมื่อกี้ yeah, the problem there is that ถูก you ต้อง leave ฮะ that high main on the board for a turn. But you can humiliate it, so it's not that big of a deal. Well, I was thinking if you steal it, that you're not gonna humility it. But yeah, I guess you would. Yeah. Yeah, just to save some HP, and he has the second humility in his hand. He also has the Nuzot. I like that. ไทยเล่นยากฮะ a lot in this spot. Because why not? Yeah, it's Loyan definitely more เองก็ cautious, and as a paladin พอ player, ๆกัน that's ฮะ what you're playing towards anyways. สูสีกับมืออย่างงี้ Cautious strategy. Yeah, so what Thijs could have done. ต้องรอ top deck อย่างเดียว Thijs could have just traded in the high main for the Sylvanas. One of the hyenas would have been stolen, but it would have kind of been like a break-even trade in that sense. So now Loyan is almost guaranteed to get a tiny bit more value than just that.
Right. เทิร์นนี้แก้ได้ก็แค่สแปมมินเนี่ยนนะครับแล้วก็ตีหน้าให้หมดทำอะไรไม่ได้ครับ I agree. He should try to end the game as fast as possible. It's not looking so good for him as it is. จั่วได้เป็นอูสครับ Small boost in the hand. At this point, I mean, Loyan is also down on cards. He doesn't have too many, and I feel like so often when I see this deck work, or rather, ลงไม่ได้แน่นอนครับ just sits in the hand. I mean, there are cool potential. มันจะโดน Fairy Bat Trade ทิ้งฮะ You bring Bacterian Forging, possibly Karen Bloodhook as well, but it's definitely when it loses, it's that card that's sitting in hand. Yeah, it's like that card that always, when you lose, you have it in your hand. But when you get to play, ฮันเตอร์แก้ซิวานัสดีที่สุดก็คือคอมพาเนียนให้ได้มิชาครับแค่นั้นแหละนั่นคือดีที่สุดแล้วยกเว้นแล้วก็ฟีซิ่งแท็บด้วยอย่างที่2คือฟีซิ่งแท็บ Right now he doesn't have any healing in hand, so Hunter can certainly lay on the damage. But that said, Tyson's hand has the 1 kill command and then the deadly shot, which I'm pretty sure he doesn't want to use. โอ้เลือกที่จะลงอูสครับสแปมมินเนี่ยนกลับฮะโอ้แล้วมาครับ most likely, not certainly, but most likely. So playing all of that stuff right here. But also with that, well, the Wildfire is going to. ต้องดูครับต้องให้พ่นโดน 1-1 ไม่ก็ 3-2 ครับโอเคค่าทิ้งได้ฮะ It stayed on the board by like killing off his own Sylvanas using that spell. Yeah, I think Tice is considering whether or not to slow it down again, and it looks like that's what he's doing with these trades. You know, see, there's only 2 cards left. Can't really play the freezing trap with the 1/1 on the board. No. โอ้โหโดนแล้วครับ Doesn't have any too strong plays here because the Nuzot wouldn't bring anything back. I believe there's no death rattles being played. ต้องชนะ4 ตาครับ Best of 7 ไทยเหลือชนะอีก1 ครั้งก็คือจบ Oh my goodness! Suddenly the damage 13 ดาเมจฮะ starting to pile up. We do see 13 damage, so he's 4 off of lethal. Has no healing in hand. I think เทิร์นหน้าชนะนะเนี่ย Play both the kill commands on the face. Hope to top deck a quick shot. Hope to have 2 turns. เทิร์นหน้าชนะครับไทย There's a chance that he would even have 2 turns. บนบอร์ดเขามี15ครับ Right, I mean, what's your win condition otherwise? ใช่ครับผมว่าไทยต้องโยโร่ครับมีเพย์เดียว How good is the kill command on the optional play is to use a kill command on the Justicar and try to like kind of survive, but I think in this spot with these cards โลยันต้องจั่วให้ได้ไลท์หลอดครับไม่ก็ Forbidden Healing เท่านั้น Reduces the damage. Maybe Loyan didn't do his homework. Maybe he thinks it's explosive trap. อ๋อเหลือ4นี่ว่าต้องท็อปเด็กอีกครับไทยผมนับผิด13 17ตอนนี้เคลียร์ได้ครับแต่ดาเมจไม่พอครับไทยมีเวลา2 เทิร์น He does have enough, so this will be Tice's last turn coming up. Yep, he needs to find a bow or a quick shot. He's playing 2 copies of bow and 2 copies of quick shot. Yeah, he's used 1 copy of quick shot, I believe. Yeah. Both kill commands, has used neither bow, so Tice could just pull this out, but if he doesn't, then that is going to อ๋อโยโร่ครับพนมมือฮะโอ้ท็อปเด็กไม่ยอมเคลียร์ฮะ Oh my gosh, Tice is going to จบเลย take this one. Really close game, and he is going to complete the gentleman's sweep on Loyan 4-1. พลาดเลยครับ To be advancing to the grand finals to play ชนะไป4-1ครับไทยเข้ารอบเซมิไฟนอลครับเอ้ยเข้ารอบแกรนด์ไฟนอลขอโทษพูดผิด Tice navigate, and we talked about all weekend just พลาดครับไม่ยอมเคลียร์บีสครับลืมนึกถึง Houndmaster ครับ Realize Houndmaster bow or quick shot did it and just put him